Família Matibian, José Bernardo exibe a Pantelli, a tuloca é CCTV e a público Rodiatur é factos viti matarani a célula de tensão município de Lê. Li Russi conferência imprensa sábado fim de semana, né? Família Matebian, o Bernardo Russo, da Penitele Município Dili, atuloqueba público, Câmara Vigilância, ka, CCTV nebe instala e área areador cela detenção Penitele. Portavoz, voz Carvalho actuir, e reloron ida fulan setembro, né? Membro Penitele na inha, captura José Bernardino e ha tuco sanadores rua Meudia, o dia, Matebian, suspeita, ba caso confronto ida. Output transcript: Ia Audien. Afon captura tia, membro Penitele Nainatne, Hateten, se garante maté bem na condição durante processo de investigação e a Penitele município Dili. Russoboc, comando polícia distrital Dili, ato for certeza lolos, ba ami juventuri audien, não família Katak, lozunica lá, mate matetan, taran. Se aminialiné, mate rotaran, ami família juventuri audien, exige ato loca câmera CCTV

Hanya aling mati biang mak lori emane saiba, lori saiba, lori saiba, toko to langsung sirapaku aku kira sauni aling mati biang. Sirapaku aku udah bayi susu kah karak yang tuku malu, mau nih karak yang tuku malu, empat mata, kira karak empat mata. Hanya aling so dia sane, eh hala kue maung mau buat dos lalika dah, mau dari bela liga. Depois iya ni kolega dah, mak ubri kah dia sana, lah husik bah ni karak nih husik bah tuku malu bah. dia nih tuku malu, mak hanya aling tuku nih monutung, nih monutung. E langsungnya langsung nya si ya la dun sadar itu kan? Kau nyalin sira rasik ho sira kolega sira seorang ne rasik lori kes hospital. Lori hospital. toya ya da da me doji ora sira mai kaptura nyalin lai surat tidak. Lai surat dia mai kaptura ne lai surat tidak. Derpenti captura. Antes, né? PNTL suspeita, Matebian, Nudar suspeito, para caso confronto ida, e a cerimônia festa graduação ida, e a área audiência, posto administrativo na infeta do município de Lee. ne, makpeni tele tumba terrenu o di halo captura samba matebian o ze Bernardino lo ribedeten i hasela deten sa un komando penitel dili durante ora situ no lo resin rua. Mai be i quinta feira semana ne suspeitu mate i hasela laran ho kondisa an mais o menos tuku siakalan i hasela deten sa un penitel i kaikoli.